En una pensión sencilla de Buenos Aires, un joven paraguayo tomaba su guitarra cada noche, no para ensayar, sino para sobrevivir al recuerdo. Su nombre era Demetrio Ortiz. Había dejado Paraguay buscando futuro, pero en su maleta traía una ausencia que pesaba más que el equipaje. Nadie sabe su nombre, ni si alguna vez supo que fue la musa de una de las canciones más tristes de América. Hasta que una melodía empezó a brotar, lenta, suave, como un suspiro. Junto a su amiga María Teresa Márquez, escribió los versos como si fuesen una confesión. Cuando la interpretó por primera vez, el teatro quedó en silencio. Todos se entendieron. Desde lejos, ella también la escuchó. Y aunque no lo dijo, también lloró. Así nació Mis noches sin ti. No en un estudio, sino en el corazón roto de un migrante. Una canción que cruzó fronteras. Que aún hoy, susurra lo que el corazón no se atreve a decir.